Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пынӑшӑн парнесем. Советская Чувашия хаҫат черетлӗ эстафетӑна йыхӑрать. Вӑл ҫак канмалли кунсенче Шупашкарта юрӑ уйӗнче иртӗ. Ку эстафета тин ҫеҫ чупма пуҫлакансене ӑста спортсменсемпе пӗрлештерет. Предприяти коллективӗсем, шкул ачисем, институт-университет студенчӗсем тата, паллах, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен командисем хутшӑнаҫҫӗ унта. Ӑмӑрту Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев космонавт летчик ячӗпе иртет. Пӗр ҫулхине вӑл чупу судйи те пулнӑ. Тӗнчипех палӑрнӑ чӑваш спортсменӗсем Елена Николаева, Валентина Егорова, Владимир Андреев, Олимпиада Иванова вара эстафетӑна кашни ҫулах килеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫӗнтерӳҫӗсем ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командин тӗп тренерӗн Юрий Борзаковскин тата Олимп чемпионӗн Владимир Воронковӑн аллинчен медальсемпе грамотӑсем илчӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ те ҫак тупӑшӑва мӗн йӗркеленӗренпех хутшӑнать. Иртнӗ ҫулсенче вӑл массӑллӑ информаци хатӗрӗсен хушшинче виҫҫӗмӗш пулнӑччӗ. Кӑҫал та эстафетӑна хатӗрленекен вун-вун команда пекех эпир те хамӑр кӑтартӑва лайӑхлатасса шанатпӑр.